Gimana rasa itu? Sip, mantap rasa. Hilang rasa sakit gigi ya. Sakit gigi hilang seketika. Nyaman itu rasa. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat subscriber. Jumpa lagi dengan saya Cikong Elektro. Pada kali ini kita akan membahas seputar al-hijamah, sobat. Apakah itu al-hijamah? Al-hijamah adalah salah satu sunnah baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu dalam bahasa kita adalah bekam. Bekam adalah salah satu metode alternatif yang sangat alami, sobat. Kali ini saya sedang merasakan panas dalam, sedikit batuk, dan sedikit flu. Ya, flu ringan ya. Seperti biasa, saya mencoba mengeksekusi diri sendiri pada bagian ini. Seperti yang sobat lihat, saya mempraktekkannya sendiri, memasang 3 seperti biasa. Dengan cara ini, sobat, panasnya insya Allah akan turun dengan sendirinya secara perlahan. Namun yang perlu diketahui, sobat, seperti flu, batuk ini tidak bisa menyembuhkan sekaligus. Karena kenapa? Karena sebab batuk dan flu itu disebabkan oleh virus tertentu ya, sobat ya. Jadi perlahan-perlahan, boleh juga seiring bekam kita meminum obat tertentu yang seperti biasanya. Namun keutamaannya adalah sangat mempercepat penyembuhan, sobat. Adapun salah satu obat yang bisa kita minum atau kita bisa meraciknya sendiri di rumah, sobat bisa mencari jeruk nipis, kemudian memerasnya dan dicampur dengan kecap. Ya, jadinya sekitar 3 atau 5 buah dicampurkan kecap secukupnya. Dan pada saat sobat merasakan gatal pada tenggorokan, sobat bisa meminumnya berulang kali. Semakin cepat semakin baik. Ya, semakin banyak semakin baik maksudnya. Baik, sobat, kembali kepada bekam. Bekam atau al-hijamah. Di sini saya menggunakan sebuah jarum, ya, dalam bentuk sudah dikemas dalam pen dan ukuran yang sangat standar. Artinya hanya bisa melalui kulit saja, tidak sampai dalam ya, sob. Ya, kalau seperti zaman dahulu itu pakai pisau khusus untuk menggores pada kulit supaya racunnya keluar. Adapun keutamaannya untuk memperlancar aliran darah ya, sob, sekaligus membuang toksin yang ada di kulit kandungan darah, karena itu pemicu berbagai macam penyakit. Bekam dalam aslinya secara praktek ya, sob, secara praktek itu dilukai, ya, dilukai pada lapisan kulit. Namun kalau bekam itu tidak melukai kulit, boleh saja atau bisa-bisa saja
itu hanya berfungsi untuk bekam membuang angin atau sepertinya secara umum kerokan. Iya, seperti itu. Adapun bekam metode seperti ini fungsinya sangat luas dan banyak, dan ini metode bekam yang ada bagian depan sangat berfungsi sekali dan dapat dirasakan efek sampingnya yang cukup panjang. Adapun bekam bagian dada ini dapat mengurangi seperti orang yang sesak napas, mudah lelah, termasuk juga panas dalam, itu boleh jadi pemicu-pemicu penyakit yang lainnya. Jadi banyak sekali kaitannya ya sob, walaupun hanya 3 titik ini yang kita gunakan. Namun sekali lagi, pennya ada khusus, bukan pen buat nulis, karena pen buat nulis nantinya akibatnya sobat bukan untuk bekam tapi malah jadi tato. Iya. Ya seperti ini ya sob, kita mencoba untuk meminta bantuan orang lain untuk melepas toksin ya. Kalau darah asli itu ada di bagian dalam, kalau di bagian luar ini adalah toksin atau racun, darah yang racun. Kalau kita laki-laki ini racunnya nggak keluar ya sob. Kalau perempuan itu biasanya ada jaminan keluarnya sebulan sekali. Kalau laki-laki emang mau keluar dari mana? Iya, begitu ya sob, sangat mudah sekali. Namun bekam ini ada titik-titik tertentu ya sob untuk kita gunakan. Jika kita menepati sasaran ya insya Allah kesembuhan itu akan datang. Walaupun hakikatnya bukan bekam yang menyembuhkan, ya hakikatnya kita sudah sama tahu, tapi Allah yang maha penyembuh. Iya, kita hanya berusaha ya sob. Oke sobat subscriber, untuk itu ini adalah yang pertama kali yang kami post atau dipublikasi ya masalah perbekaman. Sebelumnya kita sudah mempelajari 2 tahun sebelumnya tentang ilmu perbekaman ini sambil diskusi bersama teman-teman yang lain. Ya alhasilnya alhamdulillah ilmunya sedikit walaupun belum sempurna. Kita bisa mempraktekannya dan berbagi sehat bersama teman-teman yang ada di sekitar. Namun perlu diketahui sobat, sebelum kita mempraktekannya kita kudu lebih tahu dulu ilmunya ya. Ya, artinya kita bisa melihat atau mengetahui faktor-faktor apa saja yang akan kita lakukan ketika mengalami hal ini dan itu. Itu sangat penting ya sob. Namun untuk kita pribadi tidak ada salahnya, bagi yang mau bertanya silahkan komen di bawah, atau ingin praktek sendiri juga tidak masalah. Jika teman-teman yang lain belum punya di tempatnya, belum punya ahli yang bekam, teman-teman bisa mencari informasi seputaran tempat daerah terdekat, karena bekam itu dapat menyembuhkan penyakit apa saja ya sob. Oke, singkat saja itu yang dapat kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.